Ukudlula inyanga yakwaBhaca unazisa ngespeciali sekhombo yemithi yomsebenzi oyiposelwayo. Ingaba ufuna ukufakwa ngetshova emsebenzini ungakhange usokoliswe ngumqeshi? Kudala ubhadula ufuna umsebenzi ungade ufumane. Unomnqweno wokunyuselwa ufakwe ngetshova kwisikhundla emsebenzini wakho. Sukuphoswa sispeciali sekhombo yemithi kaGudlula umakhwekhwetha wenyanga yakwaBhaca. Mamela ke. Ezi speciali zekhombo ezithakwe ngemithi enamandla zahlukile ngamaxabiso azo. Yiva ke. Nanjengoko ispeciali sikazolonke sa-online ufuna ukuposelwa nokuba uphi apho ukhoyo, ungaxhalabi uza kulungiselelwa uthunyelelwe ikhombo oyifunayo. Ikhombo yemithi yokuqala idibene nokuposelwa ixabisa imali engange-750. Zesibini ikhombo ikhanyiselwe nge-1,000 kuphela. Esi speciali sigxile kubantu abafuna ukuposelwa kuphela. Ungalibali ukuthumelela ikhodi kaPepo wendawo okuyo. Ispeciali siyaqalisa ngomhla wesibini ukuya kumhla wesixhenxe kuSeptemba 2025. Yiva ke. Ispeciali saseKapa sona sizobe siqhuba ngomhla wesihlanu nangomhla wesithandathu kuSeptemba. Umntu uzobe eyozithathela eKhayelitsha eSide B Center enonkqubela eBP Garage. Ikhombo yokuqala izobe ifumaneka nge-450, eyesibini ifumaneke nge-700 kuphela. Ukuzivela banzi nangokunye tsalela uGudlula ku-066 355 7306. Ungaphoswa lithuba unentsebenzo uGudlula.